إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في الزجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا الله يا رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين. أليس كما بمنك دينك كما بمنك دلا يهود التوحيد معرفة الله أفوتشو كتشا نيكو معرفة الله توحيد بوكو نيكو توحيد نيكو العقيدة نيكو لمنيا نيكو دما بيد بيون كونو نين با بفر نيكو كوتوري العقيدة. أليس الإمام الشافعي يعني أحمد بن حنبل يالو كني ولي أنكا سنة أمامي با ناني دوي. أحمد بن حنبل أي كرانك الشافعي بلو الشافعي يا كرموني nga karane jire ko wara ka ko fa fa na kay adam almami baye ana karama mi me minya ala de balu ngarna kar safe ko ray ka benye ayoti loni kuma لك لمن يدم تناظر وي مناظرة وي ديباك فو ديباك ني المامي باو بالديباك من ديباتو انكر موت الديباك ديبا كنت فوي بري على سوي ميا انكو لون انكوتا انكا ني تابلا اني تابلا اللي كدلا مودي الديباك لا لو تعالى القران نفل حديث افلي قبل كنك اي ني فايرا نفرا ني فاكايرا من تامنا سرا كن انكو تيتا انكا تيمبلا لكن لو كره عربي نسو دي على بسوا okoro e ka saken anti gara nyani rebla sa nyani si alala nay mi fa bota bon nunka bu awni o fle de balani shafi'i anaka karande ahmad tanazara wa munazara ke fi tarik as-salati ma min tison ka sali woti ka kiti kafir don wala kafirite mo mi sali dabla fa qala ash-shafi'i ko ya ahmad ahmad ataqulu innahu kafirun shafi ko aka kanande ahmad ma ako ebe son ka fokati ke kafiri de yewa mamin te sali ego ko kafiri yalo suna mo famba be de boka dunako ni tara maka jamana nunun ka ay wasalafi nunun abe de boka hanna beti afamba be de boka aso ka daliya bubulo ko fuite mali kafiri te fosal dablali hadisa bubulo de yore nasa shafi ko ahmad ma ako eko ko mamin te sali ko kafiri de قال نعم أحمد بن حنبل كون نعم أو غير كافر دونك. قال شافعيكو إذا كان كافرا ولا يصير كافر دينه ومن مسالي وهي كافرية فبما يسلم بقولك كسيكا كسلامي يريه وبكني موندي بعد إسلام يكون كم يكون ومن مسالي وهي كافرية أو من يرد يعد إسلام يكون موندي بعد إسلام يكون. قال أحمد حنبل يا كرم وجاب ياكو يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحمد حنبل كو من بعد الإسلام يكونوا ودي أكافو لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ودي بعد الإسلام يكونوا. أحمد بن يا كرم والشافعي جابي لنكم مني. قال الشافعي فنكو أكرني ما أكو فالرجل ائتني مستديم لهذا أبني فلان أبي كان لا إله إلا الله أيا فلان edugo ko kafiri do ko peska masali edugo tun ko kalimatu shahada ko da islam yakono o ko da islam yakono abeni fona de ko la kalima la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ko de badu islam yakono adumbe kan ko fo donc adona wala madu aka salibali yani ko rede misal tumba do itumbo de fo ko sako la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ko de badu islam yakono chedu mbo fola edungo halsa ko islamete ko peska te salila amen munde ya do islam yakono la ilaha illa allah muhammadur rasulullah لهذا القول لم يتركوا أمابلا. قال يسلم بأن يصلي ويرى بأحمد كو أكرمه ما أكو برا كسلامي أبي سلي دي
قال شافيكو أحمد ما صلاة الكافر لا تصح كافر كسلت منو سلت كافر كسلت منه إيكو كاكا سلي ناصرات ما كلمة الشهادة فو نيكو كاكا سلي كودي بعد دون أي أكسلت منه بس كما دوفلو إيكو كلك لا إله إلا الله محمد رسول الله كودي بعد إسلاميانا وناصر تاد إسلاميانا فسلي بعد دون نايا تاك السلي سلي بمنا تقول ما دون فلو إذا برنامج في الإسلامية كونه فيك كلمة الشهادة فكاد الإسلامية كونه يبصر كبرنامج على بامنا من مقام يتاك السلي أما كلمة الشهادة فو أما دون فلو أكسلي بمنا أكسلت سا ولا يحكم له بالإسلام بها وتماتك إسلامية ويرى به فسكت أحمد يجو وكره أكللا إكو فاك سلي أولي بعد الإسلامية إلت لك فو كل ما دوس لاميالا كل كلمة الشهادة دي أدومي كان كوفو هل سأقبله أما دوس لاميالا بس كما سالي دامنا أما سالي دامنا وكره يكا كمولي إكو كلمة الشهادة بعد أدونا كباس لامي دو نيوراني سا نيربينكا إيدي فون يورينا بس كا أكما كجلي سالي إسلامية كلمة بلي بدورين فلاناندي ni islamia kuma be fara ɲɔgɔn kan fɛn kelen pe de ka bɔ a ye mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn wɛrɛ fɔ ko ka bɔ sali ye diinɛ turula kun ka i bolo ala kan kisi a ma karamɔgɔ bɛɛ y'an sere an bɛ karamɔgɔ bɛɛ de kan sere a ye taa karamɔgɔ bɛɛ ɲininka silamiya diinɛ kɔnɔ fɛn kelen min ka bɔ di fɛn bɛɛ o ye tawhidi kelimatu la ilaha illallah ka da o la o de ka bɔ diinɛ kuma bɛɛ ye a bɛɛ itara duna yɔrɔ o de bɛ yen itara yɔrɔ itara maka itara madina itara duna hali itara mali yɛrɛ karamɔgɔ ɲininka bi bi in na senegali karamɔgɔ mutani karamɔgɔ itara yɔrɔ o b'a f'i ye kelimatu shahada kelimatu tawhidi ka da la ilaha illallah la tawhidi limaniya aqida o de ka bɔ diinɛ kuma bɛɛ ye ala kira nalen san 10 ani kɔ san 13 a t'a fɔ maa si ma a ye seli a ye sun a ye jaka bɔ a ye hiji ay jeniya dabla ay sheri dabla ay kalantugay dabla ay namara dabla ay ala sagoke atiri shi fo santan ani sababa fo dro qulu la ilaha illa allah tuflihu bayra ka fondi ka bokuma be ni kuma yara tumi ka boy ala ta tuba damno la ama damno wulula kuma bana yankoy tarawre te tike dro di billama ni ne ken ye kalantugay sta ni refa yani ka sambe libo ati hali membe libo sita sika sitala mene tiye doma iba fo ti jro agelera chocho abele banga to tinyala agelera chocho abele banga to tinyala ala kan fara tinyati ko aflana ni ka bodine kuma be la ilaha illa ko fe o de ye as-salat donc ni yoro na sansan shafi ka kuma bayira sali baliyati mo ke kafiri ka karande amna hanbal bayira ko ni masali ye kafiri de وما كان جمنا دو فان باب كمذهب ود احمد حنبل كمذهبي او كان فيا ان كمذهب تمانية مالكيه كاتا ماروك كان بلايا كان موريتاني كان السنغال كان ان كان جمنا لمود فان باب مالكيه ماني ترى ما كان جمنا نكاني ولو كمذهب مالكيه كتشايا دي وهي حنبليه حنبليه دي احمد بن حنبل كتاسرا ودي ولو كمذهبي احمد حنبل دو فلك فوسانو كوني مسالي وتما يكافري دي ni yoro ina amba ira ka fo kuma ni korona ni minye ni sali la ala nakari ka fo ala masali wajibiya tam perdu de do mo de sali wajibiya kam la do sali la ro sali te wajibiye ala ma wajibiya ayo min nan ya de odi ya ke kafiri ay sali bariya mi ko ma ke kafiri de aba sali o ma ke kafiri mais aya bla djukuna ka fo ala ma wajibiya ala ya dagandi ale re kira kafiri ka dawdi parce que ala yɛrɛ ka ordre asirun ni sera ala de wodi ka bo junubu be o te ka salibare o yikun koy ni ya kɛ i b'a nafa sɔrɔ ni ma kɛ balon bi sɔrɔ o ya kun mais ka taa fɔ ala yɛrɛ min ya wajibiya wala ma wajibiya ka tila ka sali halala salibaliya halalaya o dagandi a bɛ daga i ka sali dabila o ka bon ka tɛmɛ salibaliya kan o de y'a kɛ kafiri ye ne bɛ se ka taali min la ni sekuba filɛ ka kuma kan o de ye nin ye lɔrikɛla fanba bɛɛ caman fɔ ɲɔgɔnya de bɛ yen an y'o fɔ o don n ko hali sunamɔgɔw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba min n'o tɔgɔ ye ko Albani ale yɛrɛ ye sunna ɲɛmɔgɔ don mais yɔrɔ na a y'a ka mɔgɔ sunamɔgɔw ka sira bila yan ale ko salibaliya n'a kun ye salabagatɔya de i m'a nakari i m'a fɔ sali tɛ wajibi ye salibaliya i m'o dagandi
fima sali doron ka sabai ka sala wato yaye ka be fima silame jurubu bilibili ke ba ma te fima kafiri sali baliya inti bo silame ya kono pew ka ti fara kafiru ka jonyo ho al albani sunu mo ka hadisa lonna numéro 1 do na ka bitlina ma fa be ale de numéro 1 mona jete ale bula na maka folo fila sabana akani bu chele aka hadisa lon ala de ba dan anke bo syria anti tasira bo tasira la de mimbe milodron amba ni de kumai donc munya ke kafiri sano sali baliya drontere ay sali sabote ako sali sa temperide ala de masali wajibiya ka sali da dabla obe daga foitala ayo min ngani awodi yake kafiri ay sali min dabla o ma ke kafiri ngani ya min farala kanite odi yake kafiri ambo kuma sunyati halsa ambe limanya toninka itawo mambulo ni yeta nambe kuma yaka loni kala ko ibi ka kuma bo kitabu min kono ibe zize nodi mo be ta tabo aywa ko ayo kitabu fuso mun to ala kale de ko nahayuna hina ibe ta kuma tawo de kono tibolasi durratun nasihina nani wonna nunu abu mo do nyina ko kuma be sahalende do kasra kuma chaman de ba ko na shi sahalende ko ambe wandu ka kitabu chaman na bi kitabu ile man ka taka wajudi kala ni oloni kila ko ay ko mako al marji hal ye kitabu blanc ika kuma bo livre mun yibo de sibe folo uli ka marji u defile nasra be maraji mu'tamada yi ubi fara loni kila ko ni marji u do bala minte mu'tamadi ye ubi fara konfiunga ika kitabu blanc ba obe sanga bwala o loni kila bomb se ka semeni reke uli yere be zizen tugola donc taw mele bono yeki bala sawma ay dala fukati sakanabla mo shika kuma kanti kabla muna kitabu kele mo keme loni kila ba keme adiro de mo kilo kele nyakra ka siria ka fo kitabu sale ni mo keme fle atablo fle ni mbeya mo todi page kele abekra mo ya mo bi sabani kono to de bien page flana o fleni page sabana fleni abe farle jonga ka mo keme o de ni kitabu ni fle katla ka siria ka fo ni kitabu an sona ka fo asalendo abse ka karabina yorobbe anyo de taka no du daw ala ya siri allah shahid kitabu ila maka to ko aywa abdul majid az-zandani ni kitabu ye munde fo pour que ka siria ye ka fo dine kono limaniya ala long la ilaha illallah ka limaniya wala wodo dine fe fo lo ye ale mun fo ya aka page kono to la page kono to akoya فإن أول واجب على الإنسان أن يعرف الله سبحانه عن طريق العلم قال تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله ما بنا صون كنا صون أي ويدور دي متجا فورا ولا ما فور الحمد لله فورا وهي مفيا فإن أول واجب يكون واجب فلو واجب على فهم واجبية كيف فرلاي أبي فلو على الإنسان مغنفين أن يعرف الله كعلى الله سبحانه وسنيبي عليه اللي بجي على الله سنيا بي علي كوكا على لو على بلون جودي عن طريق العلم ني لوني شراي لوني افوراني ندار لو ترد نيا لوني ردي قال تعالى ودا لي مي على قران كونو فعلم محمد اللون فلو لوني دي فول لا كفو انه لا اله الا الله كفو من دو بت مساتي فو على لوني اني توحيدي ابيكومي سالي ani sarji uteta nyonko fende mabe uteta nyonko la ilaha illallah ani loni teta nyonko ani ibada teta nyonko ni fense bade nyonko no yorobe na fora yororo ko la ilaha illallah loni ba kono batu ba kono na fora yororo ubudullah la ilaha illallah ba kono loni ba kono na fora yororo ko loni ba kono ala batu ba kono la ilaha illallah ba kono usabati fara abada ni mana lo nafaka bu na kile fora tumoto bi ban ka fato fora فعلم محمد الله كمون لون أنه كفو من دون نين ضمير بفلكو ضمير الشأني كفو من دون لا إله عندك ما على يردك من محمد في الشيشة فعلم محمد الله كفو من دون أنه لا إله إلا الله على يرى لا إله إلا الله فو محمد في الشيشة كي يرى محمد إيه رفلو كان لو فلو سنة بسي منطون توما إيه نيفهم بايدة
ni fembaye ni bilibilo ka bilibili femman boy الله شهيد أن يالك سري ككرم ربك سري فعلى محمد ألون أنه كفميندو لا إله بتمسوره دي تين من أتين نانترا سوفو فينو ويادم بكم بروي ولو فنا بيتا فوني فكو لا معبودا بتمسوره تي كافو كو فمره دي تي إلا الله فعلم ما فمره تي دي كو بتمسا دي تي ما فمره تي سوفي دو تاروفه أنيو جابي كديفرو دولانتر لامينا نانتر لامينا ديبا تشمان كيروكا ونو ياركا با ديبا تشمان فاعلم ألون أنه كفمد محمد على نبي ما لا إله بتو مسورتي أتين دي مو يكروب بتو ولا كجمان بتو ولا كسانون بتو ولا كجوب بتو ولا كجوداسري بتو ولا كفميرا بتو إكتونغا بتونو بي على بي براو مليكا دون الله هرا كجوا تو بلا جلني دون تا ناس صبر الله هرا دو بيجوغا بي فاعلم ألون أنه لا قرد كاتي إلا فو فين فلا دي باكو كفين بي لا أتي فلانا فو كلم بي نكان قدرسي نكان قرأ كلاسو كنا بيك سكا لا لا فوي كدي بينزو بيك أنا أقرأ فوش يكلي لا فين فلا دي باكو لا ماسون أتي إلا فو كلم بي فو فو يندي كلم بي دي بفوي لا نقول كاتي ويجمعني على كني كوتي دي فوي ما تيندي فوي سانغولو تاسرو دوغولو تاسرو النبي تاسرو عيسى تاسرو محمد تاسرو ابراهيم تاسرو العرش تاسرو كرسي تاسرو على تو فويتي ناب على ياسو فناكر على توي دي ان يلا كمكا وير فنا اوتي على جاتي دي وي على كما كوتودي اوتي على جاتي وي على كما كوتودي لا اتي دونتي مونتي باتو مسا على تي فو الا فو فلا دبي اتي فو فو جمان وفنا بك كلندي الله مثلا تو يكون الله وكلم بي دي بي مين تو يكون الله مين يبتو مثلا ني اتو بك كلون كو فافو يتيجي لا فبركا كسر شيطان بيمبل ما دوين تليفوني كابو فو دغور دولا akolu yi bamanon de yulu ka sasara jodi ako ni wajulu la mai ka wajulu mena mbala mela mo kilen dia tun mbora bamana yala ka kesla mai ngoy mo jumanye ki ko iye fen glan obe be ka jonya ko e ka fen glan ka tleke ire doya kuna wiya tek semaka parce que ede sitri si samu parce que ale se ga ire glan ede ya glan jo fen me dokolo ni ko kanya jo kilen tala min saka fo ko jo do glan seti jo ye miskina do saka glanike sebe harama dendi ala de harama dinka khalifa ni ala bora ndron harama dendi bina Allahu nola donc harama dem am harama dem be kilen saka fo dokolo jo bema jo fe be dokolo ko ma tout intégrer au bela andi au bedla afo jo bema o te wuli abada jo shite ni harama dem madla seti jo hadika jo do man do la ko bla rek rek ati عندي ودلان ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا إيه عليه هرمدين بلو ni ala bona ndro ni mo e harmade de dukuna ngaya puissance bande bulo ali be ka kan de la kuma ka panka du ko fam de ke États-Unis ka du bojo ka joro bela maga harmade e ka tla ka ti majigi jomi aseka ay atayre kalama e de fendo fara jon ka dro ka puissance do dama c'est taye miskin afodo ko jo bema hey aw jo tu antera wala jo kelen tawla nani madla andi aw bedla c'est taw ya c'est ba andi ayo fo jo bema odi hay odi ato kale liman jara ay miri kuma ina ali bora ba mana yala ka islami ko kala to do dama nim se ka to ate blon aywa mo be wala aywa jugu fara be wala no fe ka ke sur man torom anko hasbunallahu wa ni'mal wakeel ifurula hala ke men tan kele ni wasa kuma de ke men nani ani bidu سيدنا بنا قرآن فعلم أنه لا إله إلا الله الله دي نفجون يا محمد فعلم محمد بيدما ألون أنه كفوفين يرد منو في علم لا إله إلا الله لا أتي إلا فو لا أتي من أتي كلا فبي أتي من بي إلا فو من فوق فدي وكلم بيدي بي ودي الله لا إله إلا هو فو يتي فو الله الله جون فنفلا أي رجاتي أناتو ati ni ne ka yesira si yakula note mbe fu ala jati kilibidi me to ere fana tindi ala ere jati
o kelen pe de a ɲɔgɔn tɛ wa a tɔgɔ fana ye kelen pe de o ɲɔgɔn tɛ Allahu mu ni sankolo y'a dayɛlɛ la sa Ala bɛ sankolo bɛɛ ti po an bɛ puissance ba Madina kɔnɔ ko puissance ba n'u tɔgɔ da ko Allah k'a fɔ an b'a wuli a kama k'an tɔgɔ da Allahu o fɔra masa min ye sankolo dugukolo da k'a tɔgɔ ye Allahu an fana b'an tɔgɔ da a tɔgɔ la k'a fɔ an ye Allahu ye Ala bɛ tsunami wuli sisan wala ka geji wuli ka jamana bɛɛ ti po wala ka fɛn wɛrɛ kɛ k'a yɔrɔ ti a tɛ kɔrɔbɔtɔ ka kɔrɔbɔ ni mɔgɔ bɛ fɛ ka Ala ko kɔrɔbɔ tiɲɛ wɛrɛ tɛna kɛ ni kɔrɔbɔ ni e k'a yɛrɛ tɔgɔ da ko Allahu a fɔ subhanallah hal ta'lamu lahu samiyan yani be tɔgɔ ma dɔn Allahu la Ala ka limaniya dama bɛ ni surunya ten o kuma la suruna limaniya nafa jumɛnw de b'a la munna an y'a fɔ ka gɛlɛya ka s'a dan na munna kuranɛ y'a fɔ ka s'a dan na munna alakira y'a fɔ ka s'a dan na munna Ala yɛrɛ ko Muhamadu ma fa'lam annahu la ilaha illa Allah kuma banna yan munna alakira nana fana ni kuma in fɔla ya a ye san 13 k'a ta fɔ dɔw ma a ye sɛri a ye sun a ye hiji bɔ a ye hiji a ye jɛka bɔ a ye jɛniya dabila a ye suyani dabila a ye nanbara dabila a ye kalontigɛ dabila a ye mɔgɔfaga dabila a ye kojugu dabila a ye junubu belebelew dabila a ye koɲumanw kɛ a ye Ala sago a ma nin si fɔ san 13 o kɔrɔ ye min ka bon bɛɛ ye a ye san 13 k'o de kan fɛn wɛrɛ bɛ se ka bonya o cogo jumɛn hakili taara min ni fɛn wɛrɛ tun bɛ yen n'o ka bɔ yen k'a tun bɛ d'a ma o fɛn in de la a tɛ yen san 13 san 13 ka ca dɛ kartal saba lɔgɔkun 13 tɛ dɛ o tuma mun na Ala ye nin bɛɛ fɔ an bɛna an da don yɔrɔ dɔ la k'a surunya waati surunyana o ye jumɛn ye la ilaha illallah ka da la o de ye limaniya ye o de ye tawhidu ye o de ye aqida ye nafa jumɛn de b'a la an b'a surunya a fɔlɔ fɔlɔ an nasru ala a'daihim ko Ala bɛ limanibɔw la ilaha illallah dunkew dɛmɛ u juguw kan jugu tɛ s'u la Ala ko Qur'an ko wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin ka mumunu dɛmɛ ni Ala y'o kɛ hakɛ ɲira kun kan mais mumunu dɛmɛ histoire kɔnɔ a ye mumunu dɛmɛ fan bɛɛ a bɛ se k'u jarabi waati de la f'i ko b'a kɔnɔ ko segeru la k'a sɔrɔ laban y'u ta de dɛmɛ ye laban de ye min bɛ sɔrɔ daminɛ la wala cɛmancɛ la o tɛ o laban ka k'i ta ye a filanan الدفاع عنهم قال أبو دفاع وقرأنا آية في هذا محل ما يربلا بكره ولا فإن الله يدافع عن الذين آمنوا الولاية وعلى كي كلمة لك الدماء وقرأنا آية في الله ولي الذين آمنوا الهداية على كوكاندا على نبيد دي مؤمنين مؤمنو مؤمنين على من بيتهم نبيت دي الهداية كي كاندا إهدنا الصراط المستقيم وبفاتحة يكون وقرأنا آية في وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم bon Ala tɛ jugu bila k'u sawla u ka sawla u bɛ se ka sawla waati dɔ la mais ko laban aw bɛ se jugu la a bɛ to aw ta la i n'a fɔ Ala kira a mɛnna jugu b'a kan k'a bɔ a faso la ka laban ka taa n'a ye kojugu façon bɛɛ la kan mais a jigi ma tigɛ laban kɛra jumɛn ye a labanna ka na Maka dayɛlɛ kafiri bɛɛ yɛrɛ ɲini donc ko laban de filɛ al-umuru bi khawatimiha Ala ye mun fɔ la Ala ko walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila التمكين لهم والاستخلاف في الأرض كجورب دوما دوكله كوكانيا كتلا كوكا دوكله نيتاباوي كتوب بوي قلوب لون نولا نقرأ الآية في وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكننهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا على آية كجرين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كتب لا إله إلا الله لا إله إلا الله دونكو كجيل هارو نما دالا نالا بو جندرون أتوب لا إله إلا الله فولا نينكو فولي فدان بي دسكون نما يبا فوتو يكا دالا دا درونتي يكا دالا لا إله إلا الله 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 عنقفوا لا إله إلا الله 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 كلمة التوحيد فاعلم أنه لا إله إلا الله الرزق
ala bu harjige at-tayyibu harjige senuma mu'minu la ilaha illa dunkiyo aflani ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض العزة كبنيا دوما كجو دويا كوي لجوكا أقرنا آيافله ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين الحياة الطيبة وفنا آيافله من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة هذا بعض ما يفوز به المؤمنون في الدنيا كمونو بفهم باب نصر ربنا كن عدو دينية وهذا هو الذي تحقق لأسلافنا المؤمنين الصادقين أنك صحابة منون تمنا أهل البيت منون تمنا نكرت نتبو يكتو ولا كرا كت نيالا نفهم فهم فورو يا بسرو يا بسرو أبو بكر تليلا عمر تليلا وناني ونانو تليلا فقط تليلا سلامية تمي سانفة بنيا سرو هيري بيساسي توبت مسوني بيساسي نبنا كنا يمشي كجارو سلامية وتمولا parce que o kera slame tinya uye afa ala fa lady min tawiye ni aya be da fa uye anga bi tawdu subhanallah kitabuko amma ad-darul akhiratu فحسبهم قول الله تعالى على لكو إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا كتابتكو كتابو من كرم باك كمان wodi ya kilin ka kitabu karan ka ban ka sire ka fonin kitamuni anya sire anya kunda koro abse ka karadina yorobe foi ta kono hakku ka ni tinya donc karamo ni do wajuri ke ibe kitabu min taka mo fe o lon folo ha ومن يتأول كل مؤمن ينقى بيت لمغول هل يهله ومن يتأول أحوال المسلمين اليوم يجد أن ما وعد الله المؤمن به في الدنيا غير محقق وني بمؤمن فلا يبصر على إلهي من تمؤمن يه فلا موعد ياسر ما بيمن كوكو يمؤمن يه على إلهي من تانيتا وما كان صار النون ولا وما سلا بصر ولم يرى وبايرا وكل من يأتي لا فوبالا كما دافع وبيه لمن يبي ما مفهوم كما نيوجي ودي أتو على إلهي من تا كابو دمه كوتما كوديفانس تا كوكاندا كوكان روبلا دوكلو كوكام كجويرو دوما كتلا جوغو مفنا اتو دمو كام ابو دمو جوغو كام كتلا كهرجي سينما دوما كتلا كو بنيا كنينا مايا بامبالي كنادي دوما نيمبلا جيلين فيسخر ما أعد الله للمؤمنين في الآخرة كما خسر في الدنيا لذلك كان لابد من تقوى الإيمان بتوكو مثال في لكافونيه مومي تنياتو تميت مامو يين بسرو فول mais bi limaniya be dala mais dusukunna eska be na tube demain bena comme folo ya sorto bena mais bi mo ma se ga dafa len soro akot mako ako lidhalika kana la budda min taqwiyati al-iman kudiyatu wajibi do wajibi kala kan bi ka kuma limaniya ka fanga ba sorto ni wa tathbitihi anika sabati dusukunna wa tajdidihi anika kuma kuraya watibe dhalika binashri ulumihi bayna al-muslimina كالتوحيد لمن يا كواجري كاكا كافو واجري كونو فابي ترى يرو دي باسو واجري كلا دي كوبالاكا بس عندك ابو دين كما بي عليك ان غاتشا كاتن كما بيكا او دي فو عندي وبتطبيق احكام الدين عليك الدين كيتو لبارا وكان على العلماء لون كلا توكاكا ان يبادروا كوتريا لون كلا كوتريا للقيام بهذا الواجب في جوني واجبي لون كلا بيكان كوري كي جوني واجبي كما فهم بنياسي على لون توحيد لا اله الا الله كلون عقيده خاصة وهم يشاهدون هجوم المبادئ الإلحادية أكو كما ترى بتلمينا أما أوكسيدانتو كإيدي كروي وبافا كان أمرا كان كدين السبوتي كان يد السبوتي كالاكو بدوسكونا كالون تشرين فهم بلا جلين في دين برو بينو ولفنا بيكا كمليارو بو كاتا سلام جمانو كان كايسيكا سلام دو يلما كادو يلا كدين لا نموفمون بين شامان دي بين واتينا ako kuma to wacin da kono mo kan ga kuma aqida kan ani limaniya kan ani la ilaha illa kan ka chaya mo kuma sunya to la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah aywa sisa sa amina se flanam anke ni limaniya kuma mi se ka karo da baka kan mabala mais anye dama mi fola sa sigi dama kera kan doni mi fora la hakila mun yala me hakilla bisa ka kawye doni family ban yakula la ilaha illallah joro
u y'a faamu jaga k'a fɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ nana ala kɛrɛfɛ san 17 a ma dɔwɛrɛ fɔ o de jɔ jaga hakili la nin jɛra kan sisan an bɛna se kuma jiko kan fɔcogo la min bɛ wele ko lɔnni fɔcogo lɔnni fɔcogo wajuli fɔcogo bɛ yen lɔnni fɔcogo bɛ yen fiqhu lɔnni fɔcogo bɛ yen an bɛna kuma kitabu tɔgɔ ye usulu tarbiya الثقافية والفلسفية جاي أدلام الدكتور محمد منير مرسي نيدنا لوني كلا كتابو بودودي أبنا كمان جيكو كم بالتحليل جيكو يركوري جماني أكو وتعرف المعاجم العربية كو عربو ديكشنيرو utara jiko mota nde kan ka fo mo yi ko jiko dron jiko mo e koro fo di ka fo mo yi ko ni be kuma ka fe nyere kore mo folo abe damno dina wa tu'arrifu al-ma'ajim al-arabiyya arabu dictionary from baye jiko mota wi mun de fo al-khuluq jiko ko bi annahu tab'u was-sajiyya ko de tab'u idacho ala idacho minna ala idari jiko minya ani la haliya minya mo man yedro ka fo karsa idacho de ni o de kore ko jiko ala ka limaniya damma jugo kan ka famu bi de akora yere kede hadiri jugo min i yere be jugo min na i tabi abe jugo min ala i da jugo min ala i da jugo min mo da jugo be i kene kana da jugo be i konna da jugo be i kene ka da jugo tumado ka ko chesurundo fimando jemando abeta o da jugo be o te yelma wa i konna fana da jugo fana be rode keda do kuti akoya ويقول أبو حامد الغزالي أيه مغباد توقف سانسا وي سلامة وكفيلسوفي سلامي كي مغباد ديكو أبو حامد الغزالي مغبك كان كنينغا كتابو نيني عندنا العافية بروبليم بدنا كونو اللي من نفسي فانفي الإسلامي أي مغول العافية أن يوانك الدوالا ما فا يغنتي أن يوانك الدوالا لون كتابتو يلفون يتعطوما عليه موفو الجوكولا أبو حامد الغزالي لك هنا لك يا فهم أكو ويقال فلان حسن الخلق كاب فوق ساجكو كني وتخلق أني أتخلق كني تخلق أن خلق كاب فوق ساخ فلان كرسا حسن الخلق خلق دي أداجكو كني وتخلق أني تخلق ما لو بوفو بانا كنا شوني تخلق يا جماعة وتيجكو يريد إيري جكو من كربا كاكي يري لا قريتو يكون تخلق jugo min bila oto ko khuluqu iye jugo min karaba ka ki yere la yere karanke ka qur'ane karangata mo ba do fe ko ki tarbiya ki do ki jugo yelma ki ke mo nyumanye iye yere jigi jugo karaba ni yele mani kede oto at-takhalluqu yere min karaba de ka wuli ki jo fa yere mara o de takhalluqu yi khuluqu o alane i dari jugo min khalqu o yere da jugo yi che dando wa fi mando do ni sabani kanka bonyon al farqu bayna al khalqi والخلق والتخلق بس كام ابي كان كلاو نفاق لا سكون الخلق ويداتوي تنكا يداتو تشادوا مسو دوا جمادان دوا سرمان دوا كلكم دوا فسمان دوا ها ويداتوي كنكا الخلق وعلى ريداني جوكو ميني مو ماني يدرا بي جوكو ينيلا كاسرو جوكو يفنا كافي با كربا كبير لا تدي اما سو مفلو على ريداني جوكو يتان ويخلقوا التخلق وجه يرى كربك جوا كلا من دوير لك أسرع تنتيلا أسيكا كان ترى كرامو دوفة تربية شيخوبا دوفة أكان تربية كان جوا يلما كان بلان كسكرتو غويانية كالغدروكو غويانية كجنياو غويانية كالاسوسو غويانية كالاكو ديانية كان غاكو يلما كان كي حربا دين فسو مريني أتما يو كربا دين منك دي ولتو يكو التخلق سبب أكروتي كده أي حسن الظاهر والباطن وذكر يا كان ملاكني أقول لك إيه سانسا أكويا فإنه ممكن التمييز بين الخلق والتخلق كما مسك لا بجورني وفسانسا كما يمكن التمييز بين الطبع والتطبع أن يكره سانسا والأول مطبوع والثاني مصنوع نكره دونك أمي بيتا إسي كاسونيا كافاني دوفو الحمد لله التوحيد لا عن اللي يالا أمنا من دمنا وجكودي يعني كذا كمان جو أني أدم نجيكو مو يرى ديكشنري عربو كنا جيكو كورة من عني وفوي دونك أمي بيتا سورياتي جيكو بيكونتني دونك إن شاء الله تعالى
إن في الجسد مضغات إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دردي يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور.